Nizor decót furaiyó mara Ruáingga zatir bóta. Mura haçi gira dódde kiyólla, Ruáinggare hom sinor folla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 14 tarík Me 2025, buidbar. Duniya bórot asé dé tamám Ruáingga bái boináin beggúnoré assalámu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Aijjar hoikkán zoruri hóbor, foóila hóbor óiye dé, duniyai ahérotor dunó kanun mutabek razattú sówal goríbolla raza bana noforé, dhattorottú sówal goríbolla dhattor bana noforé, maisthorottú sówal goríbolla maisthor bana noforé. Mogor Ruáinggar somajor mazé, Ruáinggar kanunor mazé lidarottú sówal goríbolla lidar bana foré, muháddesottú sówal goríbolla muháddes bana foré, maisthorottú sówal goríbolla maisthor bana foré, ekthibísottú sówal goríbolla ekthibís bana foré. Yián Ruáingga koumor borbadir kanun somajor mazé, ziyánor zoriya aijja zalem ókkol mozbut ói giyé goi, ar mozlum ókkol komzur ói giyé goi. Gelde 70-80 bosór lóti hoikkán cise Ruáinggare borbad diyé dé éçe bútore yián ekkán. Ehón endilla mahól boni giyé goi dé, honikké honó uggúa lidarottú sówal goijjé dé óile ar hodún manúic fisóttu aiyáre hoó dé, tor óukat ki lidar íbattú sówal gorónot, ekthibís íbattú sówal gorónot, muháddes íbattú, maisthor íbattú sówal gorónot, héng hoi ar hodún fisóttu rangkuñror dóilla zalem ókkol aái zagói. Motolob somajor mazé ekzon ar zonor gulam boni giyé goi dé. Motolob Ruáingga koumor bútore Mog Bormar tabbé gorí gorí nofaillé tabbér tabbé giri óile gorá foré. Ebbe nofaillé nizottú aró hom takkar manúic loi foijjonto tabbé gorá foré. Kiyólla adotor gulam boni giyé goi, hás gorí Ruáingga zati. Hétolla duniyar mazé uggúa manúic ar uggúa maincór dilottú niyoli zagói dé, nozorottú fori zagói dé, uo túnot, ze túnor mazé aññí ekkán tuáñre mamela buzáir, híanor furá malumat tuáñttú asé, tuñí sóiyi adde golot hoói faró, yá baade yó aññí tuáñre buzá beccár mazé misá hotá hoóidde óile tuáñr nozoror mazé aññí honódin sóiyi notáikkúm, motolob tuáñr nozorottú fori zaiyum boi, zindigi bórolla noforot foida ói zaibógoi. Aññí uggúa zútha misá dúkabas dé hían tuáñr dilor mazé fith ói zaibógoi. Akseriyot Ruáinggar somajor bútore ekzon ar zonor loi nobone dé sirif wojá óiye dé yián ekkán asé. Motolob sób kuc beggúlun hoói fari sóiyi adde golot honnán dé hían. Yár baade yó ar zone aiyáre añáre buzádde hían añáttu malumat asé hían sóiyi noó, hákigot noó. Aññí buzáidde híano tuáñttú malumat asé, sóiyi noó, hákigot noó. Motolob ekzonoré ekzone siní félaiyé dé, buzí félaiyé dé, dinizon zútha misá dé hían. Hétolla ekzonor ar zonor ehemiyot nái. Koumor bútore, somajor bútore ekkán ador muhábbotor honó tour torika nái. Ekzone ar zonoré rispekt nogoré, motolob sób kuc zane dé hétolla. Yián ekkán dhoóñr wojá. Zendilla misá hotá hoóiyar thalor mazé hók hotá hoóde híte misá sóbut ói zagói. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ziyán fottí ekzon Ruáinggar zonom óiye dé óile report yián soón sa, sai baade nizoré nize ekkán fáisala gorón sa. Yián yar agor derir óileyó mogor e zalem Mog bagi Mog zatiye húfiyator uore rakí dil. Kessú Ruáinggar ekthibís ar murobbi ókkolor bodoulot monzore am aiccé. Yíanoré sai Arkanoré e zalem terrorist Mog bagiye Mog dec banaibólla Ruáingga ókkolóre ki goríbo dé, ar tará purogaram hondilla goijjé dé, hotúnot honnán goríbo dé, ar Arkanor mazé azan di nofaré fán, ar Ruáinggar nosól, Islámor nosól notá fán, tamám purogaram iín hone goríyaré keéngorí goijjé iín beggúlun Kepru Rekai National Conference hoi nam diyaré purogaram ibá hédin goijjíl, héñtte goijjíl, mogor luwai raikkíl. Ehón fura Ruáinggar nosól, aibóde nosól, beggúlonottú e mutabek nizoré nize ekkán fáisala loibólla fottí ezzonolla foroze ain óigiyoi goi, noóile duniyaitou akératou honíkka Ruáingga zatiye juab di nofaribóu. Ducmonor sazic purogaram monzore am endilla aái baade yó zodi tuñí aññí nizam mari táikki dé óile, tuáñttu aró añáttu aró begairot, gulam ar jahél honíkka notákibou. Kiyólla Ruáinggar bútore kessú paresén maincé ehóno e zalem Mog bagi Mog zatiroré ummid raikké ar hítarar fúañti ham gorér, tarálla ham gorér, mogor e zalem Mog bagir Mog zatir monsubaré buzí baade yó nobuzó fán gorí nizor zatoré, nizor maa bóinaindóre, nizor koumoré Mog bagi Mog zatir átor mazé háwala gorí der. Ar report yíanot 2014ttú cúru goríyaré 2016 mazé zibá Mongdu Busdongot Ruáingga ókkolor uore kotol am, genocide, e Mog Borma miliyaré goijjé, ibár mazé keéngoríyaré zimma ada goijjé Mog zatiye, yárbaade ki goijjé, iín ekkán ekkán hás gorí zanai diyé Mongdu Daily News Ruáinggar local reportor mazé. Hétolla 2014 mazé Kepru National Conference ibá cúru goijjé, 2016 mazé aiyaré e zibá zalemor sordar Daktor Emoinga asé, híte Ruáingga ókkolor uore mustakil genocide, nosol kúci bútore bútore cúru gorí diyé. Yárbaade yár hoddin age ar uggúa zalemor bor sordar zibá moijjé Ulaso, híte endilla parliamentot foijjonto hoiyé dé asé dé, zendilla niki e National Kepru Conference ibár mazé hoiyé héndilla Arkanor mosojid beggúlun báñgi fela foribó en hoi e Ulaso zalemma íte hoóil dé asé. Hítaró mustakil kirdar zimma asé zibá Kepru National Conference Mogor ibár mazé. Yárbaade asé dé moiggáni Daw Khin Su en hoóde híba, yárbaade asé dé Daw Innu Di. Itarar mocuwarar uore 2016r program ibá mustakil óiye, ar itarar zimmadarir matahate ehón foijjonto 2025 soler takriban 9 bosóror mazé e zalem terrorist Mog bagiye e banai diyé dé program ibár loiyaré aijja hoddúrot foóñiccé, yián Ruáingga zatir nosola nosoli beggúnottú zanonnán foóila bicí zoruri. Yárbaade Ruáingga koumor torfóttu duniya bórot asé dé tamam lidarcip buzóiya, zanoiya ar pablik beggúlune miliyaré mustakil endilla ekkán fáisala ziyán Mog bagiye, Mog zatiye 2014 mazé loiyé, aijja 2025 mazé kamiyab óiye. Héndilla ódode fisóttu óileyó Mogor Allaye kamiyab goríbou. Kiyólla duniyar mazé insánor plan ziyántu beggúlun hótom ói zagói, Allar plan yíantu cúru ó. Hé hísafe Allah tabarak wa taala incáalla biiznillah Ruáingga koumoré modot goríbou zorur. Kiyólla hámica Ruáingga koume zedún nizor wotónolla kurbani diyé, nizor wotónolla mehénnot goijjé, duniyar tarikor mazé ar notákibou. Hétolla ziín ziín ógiyé goi, óizok goi, muúntu zaiyaré afosor mazé beggúlun mili zuli endilla ekkán mouka óiye ziyán Bangladecór goórmene hás gorí bosór ibár mazé gorí dibolla ham estart goijjé. Kessú kessú Bangladecór mazé foóñser goi Ruáinggar uggúa Global National Conference zibár zoriya lidarcip fottí tobkar cif ókkol beggúlun mustakil toiyar óibou zendilla. Edda hottú unity, ittefak, ar edda hottú Ruáinggalla uggúa mustakbelor mustakil dhái. Yárbaade Daktor Yunus goórmene Bangladecór zeéñtte wada goijjé aiyédde bosór Idor nuwas Arkanot fori faribólla fúañti, yíanor starting or mazé ehón September or mazé UN Assembly mazé Ruáinggar mutallek hotá hoibólla Ruáinggar nomaindar dhái ibár toiyari mukammol Bangladecót gorédde asé. Yíanor mazé héraferí nogorí zetarár hañsé dawot foóñsibou ar zetaráre éçe invite goríbolla nam lis ókkol loiyé diyé beggúlune Allar wasté foóila touba gorí Allar hañsé roju ói giyói dé woktór mazé zetodhílla óiye iín beggúlun Allar hañsé touba goríyaré maf sai ar nizottú gunári óiye dé óileyó maf gorí di félai ar nizottú faida óileyó Allar wasté koumolla bóli yíanoré yó maf gorí di héndilla pozícon hásol goríbolla nizor monmani nogoríbolla bóli afosor mazé beggúlun ettefak héçe 100 ók, 150 ók, 200 ók, ekzon arekzonor bái ek maattú ek bafottú óiye dé héndilla rul pele gorí tamam Ruáinggar somaj dec bidecór híin óiti Arkanot, Bormat, Rengunot, yárbaade Bangladecór muhajiri Ruáingga kemor mazé afosor mazé communication rakí ittifakor sáte ói faribólla kucíc goillé incáalla Allaye kobul goríbou, ói faribólla toufik dibou, Allaye nosórot goríbou. Mogor uán zorur buzá foribóu, Allaye Ruáinggalla yó ekkán mouka raikké dé hían yián hén hoi mani luwa foribóu. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.